Russia pen Ukraine ang bong ron-thama pinian ni trok pleng tanglo. Pini ni trok ke plengar ni Russia mok so tum Kharkiv administration a hem teng khengsi pangbok phun lo. Bangso hut India pen Ukraine along luga charli dam abangphu nut apran tam nang chuilo. Kharkiv lake Russia nalam kaning je ke ong nai rong supi mate asiti lo. La pen Russia country hoi pen kache coin not along rilo. Bangso rong supi along million isira tobor pli anar mu phaido. Bangso Kharkiv arong supia phan kedam tang thang ni phaing ko rapli thelangar ni Ukraine phan Russia President Vladimir Putin ka tengkheng ahut pensi Russia mok so tum kaching krin padu ponlo. La so teng pen Ukraine phan Russia tum pen aphi ong ka tengkheng ahiring tang bom si thekon long lo. Pinile thota Kharkiv administration along ka tengkheng padupon. Bangso ka tengkheng ahut India pen Ukraine along somthan mate medical student apran tamnang ju. Bangso pathak Ministry of External Affairs alamjai sarpo arindam bakchi pen pachini pon. Russia mok so katengkheng ahut apran kedam jui luga charli abangphu Karnataka state asor Novin Shekharappa pusi bangthekpo. Pinia da pen Russia hin pen Ukraine along rongsupi ke the kedo analong katengkheng asai padupon bom. International Desk Report Karbianong Live.